Dik. Dik. Oi. Hah? Wah. Di siko ko tampek mandi-mandi, di ma nan rancak? Tampek mandi-mandi banyak tu Padang siko mah, ndak ragu kawan lai. Mano, Pan? Kalau ado awak, yang murah lah, yang terjangkau lah. Nan murah banyak, buliah nan perai banyak tu Padang mah. Iyo. Iyo, apo yang sana raguan lai? Kalau gitu, pailah awak beko. Baa doh, nan mode ma nyo di sinan? Yang ma rancak di sinan tu? Modenyo ado yang aianyo biru, merah, ijau, ungu gai ado lo. Sampai ka ungu gai? Iyolah, Kota Padang mah. Ngeri Kota Padang tampek mandi mah. Jadi, ma nyo sinan ko? Nan tatutuik dek ari, dek apo kan, atau baa? Kalau ado awak yang tatutuik se lah. Sabab ka beko kanai lo kulik awak yang alus ko beko di sinar matahari. Kosong dah. Kosong ah. Iyolah. Kosong lah. Minum saketek dulu ah. Oh, iyo. Minum nak. Aja sia. Sampai awak ah. Ka dalam lah. Woi, langsuang-langsuang ka dalam se kecek ko lah bak bro ko. Bailah wak tu. Eh, mande. Nak sabar lah, pengen mandi ko. Tolong barang banyak, wak. Baru. Diam! Alah tibo ndak sopan bagaduah urang sadang olahraga. Apo tujuan? Pak, nyo masuak, Pak. Bara umua jo surang? Umua 18, Pak. Tuo-tuo siko ndak buliah doh, minimal anak-anak. Awak ndak tuo doh, Pak. Ko tampang model umua 80, ko 90. Tapi kalau dicaliak antaro awak batigo, tetap jo awak nan paliang tuo. Apo tujuan sampean? Awak ingin masuak sajo, Pak. Masuak? Yo, masuak sajo. Simpel sajo lah. Ado, Pak? Barado. Barado, silah, nah, ado. Nah, ado. Canda lah. Sip, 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 sip. Pak. Ya. Ui, ko nan ABG ko yo. Rancak. Rancak, ye? Iyolah. Nah, disuruah agiah 10. Dah, lai. Dalam, weh, dalam, kan. Iyo, kan? Iyo, wah. Ko bisa, laju nak. Yo, angek Kota Padang. Aneh. Tahu den baku banyak anggota. Nah, ko mah. Ha. Ko kolor dalam, eh. Kolor sisi ko? Kolor ko. Nah. Ko sarawa pendek ko. Nah. Tu sarawa pendek isinyo? Pendek ko. Oh. Nah. Kalau ko, ko anduk ko, jo baju ganti ka pulang ko. Banyak ambo barang yo. Nah, lah, yo, yo, ganti lah baju dulu leh. Lah. Pandang lah, liak. Weh, kemang weh, bipuk lu. Pemanasan lu, gilo. Pemanasan. Barang, eh, tetap sekolah lu, ah. Gerak apo lu, pemanasan lu. Ah. Tu, Ben. Tu tak? Paja yang Pancasila tadi tu. Agak tu ndak kamba ya, nak? Penjago kolam mungkin yo, guys. Weh, celana den. Weh, ang biaso. Weh, ang biaso lah gaya ang dah. Ayo, ayo, sabar, sabar. Manga paja ko? Apa pula kau buat ini? Prada Romi, Andra, sini. Mari kita harus ini. Kan nampak dari siko dang dah. Selamat sore. Sini. Ada apa ini? Ada apa ini? Kalian ribut-ribut di sini. Iko, Pak. Awak tadi sedang apa, pemanasan, nyo tungguan aja, Pak. Kenapa kau dorong? Karena dorong-dorong itu menyenangkan, Pak. Kenapa kau bilang enak? Bagaimana enaknya? Ini caranya, Pak. Ini, Pak. Mati lah, itu rasonyo. Itu yang rasoan tadi mah, lihat, lihat.